Okay, brother Mike, congratulations. I see you for Prophet Jeremiah Church, Omotofefe. You go there, go witness how the man of God really dey help people, dey deliver people from sickness, from different, different things. Yeah, it's very, very good. We know Prophet Jeremiah is a true man of God. We know, not because of say wetin people dey talk online or wetin people dey show make us not to believe say the man no be real man of God. We know. That is why you go there by yourself with your camera. Make you go video am, come show your fans, show the whole world. See how this man of God is deliver people, healing people from different, different sicknesses. Yes, e don tey when we dey see am for television. No be only him one dey do am. Dem many for Nigeria, dem many for Africa wey dey perform this kind of thing. It's very good. We know God dey use some of them, not all. We know. But e never finish. As you don go now, you don come show us how God dey use this man of God, Prophet Jeremiah Omotofefe. Bros, the only thing wey we wey dey watch you for corner still want make you do for us, for us to believe, because you want us to believe, na im make you go there. We still need one thing from you. This thing wey you wan do for us, na im be this one. You will go again. You will go again. And if you want to go again, we want make you call the Very Dark Man, those people wey dey criticize wetin this man dey do, and Matthias wey dey criticize wetin men of God dey do. Now, you see this guy now wey dey ground, when he pray for, the guy get up, he dey waka, he dey run, dey go. We want make you call the Very Dark Man, make he give you one blind man, and Matthias will give you one cripple man. You will carry them follow body go this church wey you go so. The same way when Prophet Jeremiah pray for this man wey dey ground so, wey get one small leg and one big, wey come get up, dey run, dey go. Then the one wey Matthias and the Very Dark Man will give you, you go present am to am say, "Daddy, pray for these people. Make dem get up, make this cripple man waka, make this blind man see," so that the Very Dark Man will shut up, so that the whole world will shut up, so that Matthias will shut up. Nobody will argue about this miracle of a thing again, say man of God can do this the same way Jesus Christ did it before. This is only the thing wey I dey ask now, wey you go help us do. Carry two, no be the one wey we dey see for there, wey dem put for there by theirself o. Call the Very Dark Man and call Matthias. Make dem give you only two people, one blind and one cripple. Make you carry am go there. Make Prophet Jeremiah do exactly wetin he do to this guy wey dey ground. So if e happen like this, the whole world will shut down. Nobody will argue say na true, the miracle water na lie, the miracle soap na true, the miracle perfume. Nobody will talk. Everybody will pin their mouth. That is only the thing wey we wey dey watch you for corner want make you do. Without doing that, my brother, brother Mike, we wey still dey watch for corner and those people wey still dey make mouth, still dey talk, then we continue o. Na so.